Ała polskaja, wiosny nie było. Wiosna nadchodzi młodymi listkami i chce się żyć, a twoja droga jaśnieje. Odczuwasz życie natury jego oznakami, co dzień się rodzi nowe piękno, kiedy dnieje. Wiosna i najpierw z rana dzień powstaje, potem zaś błąka się wszędzie do ciemności i wchodząc w starość gubi się, znika, idzie na rozstaje, a w bezdennej otchłani smutna zima gości. Wiosna i ptaki ćwierkają jakoś szczególnie i pięknymi trelami słowiki śpiewają, zdaje się nam być jak w czarownej bajce wspólnie, a uczuciem się czakry miłości przepełniają. Wiosna daje duszy pokój i błogosławieństwo, nawołuje z przestrzeni do zwycięstwa, kochania. Nie dla nas już chodzenia dostojeństwo, nie chcemy niczego bardziej od latania. Wiosna, kiedy nie tylko chce się kochać, ale być kochanym, rozjaśniać wnętrzem i marzyć. Tak się chce zjednoczyć i po prostu razem zostać, nie stać już nas, by rozstań więcej zażyć. Wiosna to ulewa, to mrzawka deszczowa i znów rozbrzmiewa muzyka nasza, a moja miłość jakoś minorowa, choć mnie silna tęsknota do ciebie zrasza. Wiosna, a tym razem natura zawiodła sobą, przeszła mroźnie, prawie płacząc, znużenia się nie kryło i dlatego, że nie było spotkania z tobą, mój kochany, dlatego wiosny nie było. Czytał Bogdan Dmowski.